I got advantage, Scott. Male super emotion, chasing the lane from the podium. Hands in the armpits, step. Go on.
sabe, vai rolando aí até o final. Stand up, get your pass game. Don't let him control your wrist, pop that off. Ataca quando tiver certeza. Ataca quando tiver certeza, mano. Hands the armpit, yes. 2 minutos, yes. Só 2 minutos, yes. Wrap the head, wrap the head. 2 minutos, mano. Watch the inward. Essa cabeça, watch the inward, drop it. Vai, head, vai. Yes. Bora, Mahomet, vai. Não deixa ele abraçar a cabeça, isso! Sobe! Sobe! Stay up! Stay vai, up! Vai! Sobe, sobe, out sobe! To out to the back! Scoop, vai, Mahomet, vai! Vai, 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 vai! Sobe, Mahomet, sobe! Sobe! Now pass! Pass! Sobe! Pass! Sobe, sobe, Mahomet, sobe! It's tied, Doc! Let him run next time! One and a half drop, it's tied, it's tied! Mahomet, não deixa ele essa vantagem aí, Mahomet! Wrap the head, Dorsch, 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 Dorsch! Não fecha, Mahomet! Dorsch, Dorsch! Bora, movimenta! 1:15, drop, we need to score! It's tied, we need to score! Bora! Stay up, stay up! Bora, Mahomet, não deixa ele! That's gonna be advantage, push the half! Vai, Mahomet, sobe! Pass, pass, you're almost gonna get it! Não deixa! 1 minute drop, 58 seconds! Mahomet, tem que raspar! Drop, bora, Mahomet! Don't let him invert! Bora, Mahomet! Don't let him invert! Do not let him invert! Bora, Mahomet! Bora, Mahomet! Wrap the head! Wrap the head! 40 segundos! Mountain back! 40, vai! Vai! Vai, Mahomet! 40 segundos! Que capo não! Bora, espera, caralho! Vai, vai, vai! Bora, vai! Sobe, sobe! Sobe, Mahomet! Sobe, Mahomet! Sobe, Mahomet! Não dá forte! Não dá forte! 20 segundos, Mahomet! 20 segundos! 20 seconds, stop! 20 seconds! 20 segundos, vai! Bora raspar! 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 Aê! Scroll! Aê! Scroll! Pressure forward! 10 seconds, stop! 20 segundos, aê! Boa, Mahomet! Tá ganhando! Mahomet, tá passando mais! Só é! Go! Go! Não. Bora! Pra costa! Pra costa! Vira pra costa, Mahomet! Boa, Mahomet! Boa, Mahomet! Atacou mais, garoto! Boa! Lutou mais! Lutou mais! Lutou mais, Mahomet! Boa! Pressure out of the whole time! Whoa.